Coblynnod Siôn Corn yn achub a dydd. Stori fer gan Irram Irshad. Fi. Roedd hi'n hanner nos ar nosol Nadolig ac roedd Jacob, un o Coblynnod Siôn Corn, yn prysur dacluswr gwaith du cyn mynd i'r gwely. Roedd hi wedi bod yn noson dda ar holl Coblynnod a'i cerw wedi gweithio'n galed i wneud yn siŵr bod Siôn Corn yn gallu rannu holl yn ragion i blant y byd heno. Doedd neb yn fwy gyfrys am y Nadolig na Amy, chwaer fach Jacob. Sgipiodd hi mewn i'r astafell a dweud, "Dere Jacob, mae Siôn Corn newydd gyrraedd adre'n saff. Rhaid i ni fynd i'r gwely mwyn deffro'n gynnar i agor a'n hyregion." Gwenodd Jacob arni. "Dwi wedi gorffen gwely amdani." Cerddodd Amy a Jacob trwy'r gweithdy, a oedd yn llawn o ddyniadau o bob clw a chlym, a choeden Nadolig fwyaf y byd, ond wrth gyrraedd y drws, baglodd Amy dros rhywbeth. Wrth ei godi, o'r llawer gwelodd mai anrheg oedd o, ac roedd enw merch fach ar y leibl. Y bychodd Jacob, "O na, yn gartref Mandy mae anrheg yma i fod heno, nid ar lawr y gweithdy." Edrychodd Amy arno gyda'i chlygad glas led y pen. "Mae'n rhaid bod yr anrheg wedi roi'r allan o sach. Allwch ni ddim gadael iddi gael Nadolig heb anrheg gan Siôn Corn," meddai Jacob yn benderfynol. Rwthodd y ddau draw i stafell Siôn Corn i'w rybyddio. Ond wrth i Amy estyn am y drws, stopiodd Jacob hi yn yr un fan. "Bydd Siôn Corn modd i y galon bod plentyn heb anrheg, ond bydd pwdryn yn ein beo ni i gyd. Bydd yn gweiddi ar bawb ac yn diweddu ein Nadolig." Un diflas iawn oedd pwdryn, y prif goblin. Doedd neb yn gwybod pam mai fo oedd y prif goblin mewn gwirionedd. "Wel, beth wnawn ni?" gofynnodd Amy yn dechrau poeni. Cymerodd Jacob a pasloddi wrthi. "Dim ond un peth sydd i wneud. Bydd yn rhaid i ni ofyn i cerw gyflwyno'r tasg." Roedd Amy'n bryderus. Roedd y cerw wedi teithio byd heddiw ac wedyn blin o lan, a pan mae cerw flynedig mae nhw'n flin. "Dwi'n gwybod," meddai Jacob yn llawn egni, "awn ni a danteithion arbennig i'w perswadio." Gyfeilodd mewn sach bag ac aeth i'r oergell, ble dynnodd y llaeth allan cyn clenwi'r sach gyda bisgedi melys. Yna cwrddodd y ddau, trwy'r eira i steibl y cerw. Roddodd Jacob y sach o ddanteithion ar y llawer cyn clapio ddwylwn uchel mwyn y deffro. "Helo ffrindiau, rydyn ni wedi dod â danteithion i chi?" Vixen oedd y cyntaf i agor ei chlygaid. "Pam oed ti'n difyddo fy nws ar ôl ddiwrnod prysyraf ar flwyddyn?" meddai'n wynclydd. Agorodd pranser ei chlygad. "Bech i moyn, ni wedi blino'n lan." "Mae'n ddrwg gennym, ond mae yna problem fawr ac mae angen ei help ar frys," meddai Amy, cyn egluro sefyllfa. O fewn eiliadau, neidiodd pob un o cerw i'w traed. Cerddodd y cerw a'r troen mwyaf coch yn y byd ymlaen at Amy a gwenodd hithau arno. Rudolph oedd ei hoff garw ac fe oedd arweinydd y crw. "Sdim ots sut mae hyn wedi digwydd," meddai Rudolph. "Sdim ots am pwdryn, am blinder ni. Mae'n rhaid i ni gael yr anrheg at Mandy heno a'i helpu i gael Nadolig llawer. Fyddai calon Siôn Corn yn torri o glawyd fod plentyn yn drist fori oherwydd hyn. Bant yn i'r sled." Teimlodd Jacob ac Amy ryddedd yn fawr wrth gyflwyno'r anrheg iddynt a'i helpu i gael y sled fawr yn barod. Yn ffodus, roedd gymaint o eira gwyn dan draed, fel nad oeddent yn gwneud unrhyw sŵn. Gallai Siôn Corn barhau i gysgu, a pwdryn hefyd. Trodd Vixen at Jacob ac Amy a dweud, "Bydd yn rhaid i chi ddod gyda ni." Edrychodd y ddau goblin ar ei gilydd yn ddryslyd.
Ach, carw ddim ffitio lawr shimddi, y glerodd Rudolf dan chwrthyr. Gwenodd Amy o glist i glist a chwichian, fydden ni'n hedfon dros y byd y gyd. Wel, dim ond y lapde i gartref Mandy yn Gymru, ond bydd clawe i'w weld, esboniodd Blitzen. O fawn eiliad roedd Amy wedi dringo i gefn y sled, ond roedd Jacob yn ofyn uchder. Brysiau Jacob oedd geiriau Rudolf, rowd y wregus ymlaen, dwi'n addo y byddu di'n ddiogol. Y gyda hynny, roedd y sled yn hedfan drwy'r awyr ac yn codi uchbyn y coed ac yn y cymylau ac yn fian iawn dim ond nhw oedd rhwng y ser yn y awyr a'r eir islaw. Roedd Amy wrth ei bodd, tra oedd Jacob yn cael a'i chlygad yn dyn. Gyfeilodd Amy yn llaw Jacob cyn sibrwd, ac o dychlygaid os fedri di, gawn ni ffith gyfle i wneud hyn eto. Yn yr af bach, agorodd Jacob ei lygad, y lygfa yn hygol. Roedd popeth yn gwibio haibio mor gyflym, y môr, y mynyddoedd, yn y goliadau o gartrefi yn y wlad cyn dinas Caerdydd. Cyn pen dim roedd y sled yn hedfan heibio bai Caerdydd, stadiwm y Principality cyn cilchu, tŵr cloc y castell ac ynalu am Lynn Park y Rath ei olydu arbennig. Erbyn hyn roedd Jacob wedi ymlacio ac yn hapus. Ymwneidiodd Rudolf at dŷ bach gwyn islaw, dyna gartref Mandy. O'r ystyried bod Cerw yn anifeiliaid mawr, glaniodd pob un heb smic ar y to. Dyma'ch trowch chi, rai bach, meddai Prenser. Chwythodd Rudolf lwch aer dros y ddau goblin nes yw traed godi wrddi ar y to, a'i cludo yn ofalus i lawr y shimni. Cyn pen dim, roedd y Coblynnod mewn lolfa gysurus, a'r goeden nadolig i'w gweld wrth y ffenest, a'r ffwrdd coffi roedd, rchlaeth a bisgedi sinsir. Cipiodd Amy yn un ohonynt wrth i Jacob roi pasol o dan y goeden. Yn sydyn, roedd sŵn traed bach i'w clywed w'ch ei pennau. Roedd rhywun yn effro. Gwibiodd y ddau draw i'r lle tân a gelwodd Amy i fyny at Rudolf. Syrthiodd mwy o lwch awr arni a'r hedfennodd i fyny shimnau. Wrth i'r chlwch lanio ar ben Jacob, sylwodd ar ferch fach yn sefyll yn rws y lolfa, a'i chlygad yn llawn rifeddol. O fawn eiliad, roedd wedi diflannu i fyny shimni. Reddodd Mandy draw heibio goeden nadolig i ffenest, just mewn pryd i weld sled yn codi i'r awyr ac yn y diflannu'r ser. Trodd Mandy at y goeden, a chodi pas o i'w breichiau, gallai ddim aros i'w agor yn y bore. Diolch yn fawr, Siôn Corn, a diolch, Coblynnod, sibrydodd. Yn ôl yn y lapdir, roedd y Cerw yn cysgu'n sound a Jacob ac Amy yn dringo i'w gwau. Gwenodd y ddau yr ei gilydd wrth glawyd Siôn Corn a Pwdrin yn chwerni. Wel, am nadolig i'w gofio.